Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, leebi nɛɛ mi, Dorcas Nuetekɔ Adams, ni Kpone fɛɛ le mi akɛ atsɛɔ mi Abɔɔ. Midamɔ shi yɛ NPP yei fɛɛ anajiaŋ. Miikpee wɔ fɛɛ kɛmiiba. Ŋmɛnɛ wɔkɛ clean up exercise. Wɔmiisaa wɔjaku maŋ ni ji Kpone fɛɛ kɛha Hɔmɔwɔ ni abaaba yi. Makpa fai akɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli, ni wɔnyɛ wɔfee nitsumɔ nɛɛ. Ni kɛ wɔgbe naa, wɔkɛ keŋkeŋ party baatsa nɔ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋ mli, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli, ni wɔnyɛ wɔfee nitsumɔ nɛɛ. Tswa, tswa ni omanye aba. Sorry. Kɛji olako sumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji olako sumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Wɔlemɔ mi kɛ miba, wɔgbɔlemɔ mi kɛ mibala, ha mi, ha mi. Oh, you dey work, you dey work, you dey work, wow. Dedo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Dedo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi kɛwo mi awerɛho kwraa, oh. Kɛ mifee kekete, force mɔ ni ogbɔjɔ mi shi we sɔŋŋ. Yes, sir. Kɛ mitee shɔŋŋ lɛ, bɛŋkɛmɔ mi, kɛɛmɔ mi nɔ ko mɔ. Misumɔɔ bo. Dede misumɔɔ bo. Don't pack a wire. Kɛji olako sumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Wɔlemɔ mi kɛ miba, wɔgbɔlemɔ mi kɛ mibala, ha mi, ha mi, ha mi miishɛɛ daa. Dedo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Dedo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi kɛwo mi awerɛho kwraa, oh. Kɛ mifee kekete, force mɔ ni ogbɔjɔ mi shi we sɔŋŋ. Kɛ mitee shɔŋŋ lɛ, bɛŋkɛmɔ mi, kɛɛmɔ mi nɔ ko mɔ. Misumɔɔ bo. Dede misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Misumɔɔ bo. Dede misumɔɔ bo. Kɛji olako sumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji olako sumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Wɔlemɔ mi kɛ miba, wɔgbɔlemɔ mi kɛ mibala, ha mi, ha mi, ha mi miishɛɛ. Dedo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Dedo, bɔ ni misumɔɔ bo. Yoo, Honorable, good morning. Morning, morning. Wɔbaabi akɛ shi leebi nɛɛ kɛ okwɛ ona akɛ NPP bii yei kɛ hii fɛɛ eje kpo ni ahiɛ blɔi kɛ sofi kɛ nibii ni atsu nii. Mɛni ji nɔ ni yaa nɔ leebi nɛɛ, NPP party lɛ? Klɛŋklɛŋ maŋa toibolɔi fɛɛ kɛ mɛi fɛɛ ni baanyɛ ana hegbɛ ni amɛkɛkwɛ video nɛɛ, maŋa amɛ fɛɛ. Ni mabi amɛ, amɛ afi oo afi, afi yaa ni eba ni wɔsɛɛ afi by this time lɛ. Wɔ fɛɛ wɔyɛ hewalɛ. Ni nɔ ni Kpone taoɔ fɛɛ abashwie wɔhiɛ, wɔmiitao nɔyaa kɛ shweremɔ yɛ maŋ mli. Nɔ ni wɔnaa wɔ leebi nɛɛ, ŋmɛnɛ wɔ, niimɛi awɔ, naamɛi awɔ. Ju ni ba nɛɛ aba afi. Ni wɔ Kpone, wɔbaye wɔmaŋ afi lɛ. Ehia akɛ esa ni wɔsaa maŋ mli. Esaaa ni wɔbaata shi. ni mɛi baajɛ maŋsɛɛ kɛba ni abakɛɛ akɛ oo, yɛ gɔta mli ewo muji nyɛ nɛkɛ fɛɛ mli. Shi wɔ NPP bii wɔkɛ ŋmɛ wɔhiɛ akɛ ni abaaba ye afi lɛ, esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ oo, ŋmɛnɛ oo nɛɛ wɔbaafee clean up exercise. Koni wɔkɛsaa maŋ mli, bɔ ni afee ni mɛi ni baaba. Ejaakɛ kɛ obaakɔ lɛ, afi nɛɛ kɛjɛ Ga gbɛ fɛɛ, afi lɛ ni ayɔɔ, efee srɔto ko. Ni nakai nɔŋŋ Kpone, Ibrahim bii lɛ kɛ programs bebree pii eshwie shi ni kɛjɛ Ju kɛya abaafee. Esa ni wɔsaa maŋ mli, ni maŋ mli afee falefale aha mɛi ni baaba, bɔ ni afee ni mɛi. Agbɛnɛ hu wɔmiitao koni Kpone bii ana akɛ NPP lɛ wɔwɔko, wɔdamɔ wɔnane nɔ. Wɔ fioo pɛ ni yɔɔ leebi. Yoo, kɛji mabi lɛ, NPP party lɛ mli lɛ, mɛni ji bo yɛ mli? Oh, bianɛ miji constituency organizer. Oh, okay. For Kpone Katamanso. For Kpone Katamanso ni program nɛɛ efee tamɔ youth program ni wɔ Blanta lɛ amɛ organize. Shi be ni eba lɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli. Mi hu miji mɛi ni damɔ nɛkɛ wɔ Blanta youth wing kɛ women's wing nɛɛ, miji amɛnaadamɔlɔ. Okay. Wɔbɛ esa ni mafee sure akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ efee omanye. Wɔkɛ obaana mi yɛ biɛ, Yoo, all right. Kɛji ola kɔsɔmɔ mi, kɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji ola kɔsɔmɔ mi, kɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Gbɔlemɔ mi kɛ miba wɔ, gbɔlemɔ mi kɛ miba la, ha mi, ha mi, ha mi. Mba manye. Manye aba. Leebi nɛɛ kɛji okwɛ ona akɛ shi NPP yei kɛ NPP hii fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ e-dress up, anyiɛ blɔi kɛ nibii. Mɛni ji nɔ ni yaa nɔ yɛ maŋ mli leebi nɛɛ? Nɔ ni yɔɔ maŋ mli pɛ ji, fɛɛ wɔle akɛ falefale ji nɔ ni yɔɔ bua de sane. Wɔ falefale lɛ, efee mi akɛ shi, kɛ falefale bɛ wɔhe lɛ, bei pii lɛ, wɔpɛ po nɔ ni mɔ ko to aha wɔ yɛ je lɛ mli lɛ, esɛɛ ko etsɛŋ. Shi nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, wɔkwɛ NPP bii, wɔkwɛ bɔ ni maŋ mli yɔɔ, wɔna akɛ shi aba afi. Ni afi ni aba, bɔ ni maŋ mli shikamɔ yɔɔ, wɔ decide akɛ shi no, daabi. Esa ni wɔsaa maŋ mli, ni maŋ mli ahi falefale. Bɔ ni afee ni mɛi komɛi ni baaba, kɛ amɛkwɛ nii ni afee yɛ maŋ mli kɛ falefale bɔ ni afee lɛ, kɛ amɛshi biɛ ni amɛha amɛshɛ amɛ constituency lɛ amɛshɛ he ko. Because gbɔmɛi ni ba afi nɛɛ, jeee maŋbii pɛ ni baaye. Mɛi komɛi nyiɛ amɛnyɛ amɛsɛɛ kɛba ni ji kpo lɛ. Ni kɛ amɛba nɛɛ nɛɛ, abaana akɛ shi, ei, bɛ NPP bii lɛ asumɔɔ. Jeee mɛi ni kɛkɛ, kɛ amɛkɛɛ, kɛ amɛwie lɛ, amɛfeɔ. Mɛi ni baakase nii nɛɛ ko, be kɛ amɛshi biɛ, amɛkɛbaa mɛni, amɛkɛbaa amɛjɛ. Ni tsɛ akɛ falefale lɛ, ehiaa jogbaŋŋ. Enɛɛmɛi komɛi ni obaana akɛ ŋmɛnɛ, NPP lɛ decide akɛ shi oo, kɛ Ju ni abaaba afi lɛ, ni ji daa Ju ni ji, Aju bi, Aju bi. Ŋmɛnɛ, okpa, ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ tututu. Dani wɔha ni maŋ mli atse, dani mɛi ni wɔkpaa gbɛ akɛ amɛbaaba, dani amɛbaaba. Mina akɛ shi afee canopies komɛi kɛ nibii komɛi yɛ tɔ pɛ, mɛni ji nɔ ni baaya nɔ? Ni yɔɔ mli pɛ ji, nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ kɛ atsu lɛ, ayekoo yɛ mli. Wow. Wɔfee wɔjwɛŋmɔ akɛ shi, kɛ atsu nɛkɛ maŋ nibii nɛɛ fɛɛ, shi nii ni wɔtsuɔ nɛɛ hu tsɛ, jeee pɛ shi NPP, wɔkpɛ maŋbii fɛɛ, amɛba, falefale kɛ afee falefale nɔ ko lɛ, ehiaa maŋbii fɛɛ, wɔla bi ni yɔɔ, because daa gbi falefale nɛɛ, akanfo lɛ, awie sane yɛ radio mli lɛ, esɔte pii. Wɔ canopy nɔ ni ayɛ jɛmɛ, kɛ otsu nii lɛ, ahaa bo ayekoo. NPP bii lɛ decide akɛ shi kɛ agbe nɛkɛ maŋ nibii nɛɛ fɛɛ naa, NPP bii jio, maŋbii jio, mɛi fɛɛ ni baawa fɛɛ, abaashɛ jɛmɛ. Koni aha amɛ ayekoo, ayekoo pɛ ji, at least abaafee nii ni daa fioo ni ji daa dɔkɔdɔkɔ, ni akɛbaashi amɛnaa nɔ ko. Wɔ kɛ ona canopy lɛ jɛmɛ, canopy lɛ shishi nɛ. Shishi nɛ. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Kɛji ola kɔsɔmɔ mi, kɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji ola kɔsɔmɔ mi, kɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Good morning. Wɔbaabi akɛ leebi nɛɛ mɛni yaa nɔ yɛ NPP party lɛ mli, akɛ kɛ okwɛ mɔ fɛɛ mɔ ewo nyɛ atade ni nyɛ blɔ kɛ nibii, mɛni ji nɔ ni yaa nɔ? Atsɛɔ mi Bright Siame, miji youth organizer kɛha Kpone Katamanso constituency NPP. Ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi Hɔmɔwɔ be wɔyɔɔ nɛɛ, ni otsi nɛɛ ni baa nɛɛ, no ji Hɔmɔwɔ. Hewɔ wɔ NPP bii lɛ, wɔ hu wɔkɛfɔ wɔhe nɔ akɛ shi wɔsaa maŋ, because ni efee Hɔmɔwɔ nɛɛ, abaafee nibii srɔtoi srɔtoi ni gbɔi baaba maŋ mli. Hewɔ kɛ gbɔi baaba maŋ mli lɛ, esa ni wɔmaŋ mli afee fɛfɛrɛ wɔ, koni kɛ amɛba naa, ni amɛkɛ Kpone gbɛi kpakpa aya. Hewɔ wɔ NPP youth lɛ, wɔkɛwo wɔhe akɛ shi wɔmiitao ni wɔsaa maŋ mli ŋmɛnɛ. Hewɔ kɛ ona wɔ yɛ biɛ, bɛ maŋ mli nɔ ni wɔsaa. Ofainɛ, okɛɛ NPP lɛ mli lɛ, mɛni ji bo? Youth organizer. Miji youth organizer, constituency youth organizer ha NPP. Ofainɛ. All right. Oh, sure. Enɛɛmɛi fɛɛ esa ni akplɔ. Good morning. Yeah, morning. Ofainɛ kɛji miitao ni mabi lɛ, obaana leebi nɛɛ nibii komɛi yaa nɔ, aloo nitsumɔ ko yaa nɔ yɛ NPP party lɛ mli yɛ Kpone. Ni mabi akɛ mɛni ji nɔ ni yaa nɔ. Oh, yoo, nɔ ni yaa nɔ ji, wɔ NPP party lɛ, wɔfɛɛ wɔjwɛŋmɔ akɛ shi nɔ wɔbaaya afi nɛɛ, wɔsumɔɔ wɔtse maŋ mli, because mɛi baaba maŋ mli, amɛfee dani wɔya afi nɛɛ. Ni wɔkwɛ bɔ ni maŋ mli yɔɔ, kɛ wɔbɛ, esa ni wɔtake ŋmɛnɛ as a day, ni wɔnyɛ wɔkɛfee clean up exercise yɛ maŋ mli, along the major roads lɛ ni baa maŋ mli. That's why ona akɛ shi wɔfee. Ofainɛ kɛji mibi lɛ, nɛgbɛ ni ojieɔ shi kɛjɛɔ, ni nɛgbɛ ni agbe naa yɛ? Wɔjie shi kɛjɛ station lɛ, old station lɛ. Wɔkɛyi mɛnɛ, car park lɛ. Okay. Car park junction lɛ, jɛmɛ wɔsumɔɔ wɔkɛya, jɛmɛ ji wɔ mɛnɛ. Ekɛ inside mɛnɛ, maŋ mli lɛ. Wɔsumɔɔ wɔ whitewash curbs lɛ ni afee kɛ nibii fɛɛ. Agbɛnɛ mina hu akɛ shi nyɛfee canopies komɛi yɛ main station, mɛni baaya nɔ yɛ? Keke party. Keke party. Efata mɛnɛ akɛ shi after mɛnɛ, wɔfee keke party, our party bii lɛ, kɛ maŋ bii lɛ. Esa mɛnɛ abana batsu nii lɛ. Kɛ ogbɛnaa baasa yi. Wɔkɛ, wɔbi akɛ shi wɔfee some keke party. Ofainɛ kɛji mabi lɛ, mɛni ji omlitsɔ yɛ NPP party lɛ mli yɛ Kpone? Miji the constituency chairman. Okay, okay. All right, all right. Kɛji ola kɔsumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji ola kɔsumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Bɔlemɔ mi kɛ miba, bɔlemɔ mi kɛ mikpala, ha mi, ha mi, ha mi miishɛɛ. Dede oo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi nɔ, ha mi miishɛɛ daa. Madam, good morning. Morning. Anɔpa yi mahu sɛ NPP foɔ mo address, obiara ho ayɛ fɛ, na obiara nso kita praeɛ ne nneɛma, dɛn na ɛkɔ so? Ɛnnɛ yɛyɛ clean up. NPP foɔ afahyɛ no a yɛba abɛdi no. Yɛnya break paa nti yɛpie ano with the clean up. Nti ɛnnɛ ohu yɛn a, yɛyɛ NPP foɔ a yɛwɔ Kpone Katamanso. Ɛna yɛyere yɛn ho sɛ yɛbɛsiesie Kpone kuro no mu nyinaa. Na yɛbue afahyɛ no ano a, yɛdi ma no ayɛ dɛ. Ɛno nti yɛwɔ ha yɛ. Ɛdeɛ, mahu sɛ moayɛ canopy bi wɔ top hɔ nom, dɛn na ɛbɛsi? Ah, after clean up no, yɛkɔbue mu. Yɛbue mu. Wo a woammɛ bi koraa, woammɛyɛ clean up koraa, wo deɛ bra. Yɛbue mu dendeenden, kenkey party. Okay. Nti you are all invited. Thank you. Kɛji olako sumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji olako sumɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Wale mami kɛ mi ba, wale mami kɛ mi ba, mami, mami, mami. Chairman, good morning. Yes, good morning. Ofainɛ, yɛ duba. Ofainɛ, wɔbaabi akɛ, mɛni yaa nɔ yɛ wɔgbɛjegbɛ nɛɛ, ejaakɛ wɔna akɛ ŋmɛnɛ lɛ, NPP bii ete shi jogbaŋŋ. Well, wɔfeel akɛ, kɛ ayɛ maŋ mli lɛ, jeee akɛ obaakwɛ akɛ maŋ yaa nɔ, no eyaa nɔ. Shi muji egbeɔ mɔ. Ni muji gbeɔ mɔ, no nɔŋŋ ji hela. Kɛji muji yɛ maŋ mli lɛ, ebaaha hela aba maŋ mli. Ni ebaaha ni agbo. Wɔsusu akɛ be kɛ be lɛ, esa akɛ wɔjie wɔgɔtaa mli. Bɔ ni afee koni sɛbo kɛ nibii ni akɛwo mli lɛ, wɔnyɛ wɔjie. Koni muji akagbe wɔmaŋbii. Kɛji maŋbii lɛ ni wɔ hewalɛ, susumɔ ji maŋ baaya. Kɛji maŋ yaa nɔ, baajɛ muji. Ona, wɔsusumɔ ji, esa wɔjie gɔtaa mli. He ni etsa wɔ hu. Bɔ ni afee koni hela akamɔmɔ mli. Ni eshɛ be fioo, be tɛ ko ni wɔbaaye Hɔmɔwɔ. Wɔbaaye Hɔmɔwɔ ni mɛi kpɛjɛ maŋsɛɛ kɛma. Ni maŋ mli yɛ nɛkɛ. Wɔsusumɔ ji ebaagbe maŋ he ko. Wɔkɛ wɔfashi akɛ wɔbaasaa maŋ. Koni kɛji bu eba maŋ mli, ana akɛ wɔtse. Enɛ wɔ. All right, all right. Yo, madam, good morning. Morning. Kɛ wɔŋkwɛ leebi nɛɛ wɔna akɛ shi NPP bii lɛ, nyɛ dress ni mɔ fɛɛ mɔ yɛ blɔi kɛ tso kɛ nibii babaoo yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiitao ni wɔbi akɛ mɛni ji nɔ ni yaa nɔ. Yoo, bianɛ, nɔ ni ona nɛɛ fɛɛ, bɛ Kpone Katamanso NPP bii ni wɔfee akɛ oo, kɛha afi yeli lɛ ni eba nɔ kɛjɛ Ju lɛ, wɔsumɔɔ akɛ wɔsaa maŋ, koni afi yeli lɛ, wɔnyɛ wɔye lɛ yɛ hejɔlɛ mli. Hewɔ nɔ ni ona nɛɛ, wɔsɔŋŋ wɔmiisaa maŋ. NPP bii kɛ NDC bii hu po ni yɔɔ around, amɛbaanyɛ amɛfata he. Ni wɔfee akɛ maŋ wɔ fɛɛ wɔnɔ ni. Kɛji miikwɛ, mina akɛ shi NPP onukpai babaoo yɛ biɛ nɛɛ, kɛ mabi lɛ, mɛni ji o position yɛ NPP mli? Yoo, ofainɛ bɛ kɛ wɔba Kpone Katamanso nɛɛ kɛjɛ Kpone nɛɛ aahu kɛyagbe Oyibi kɛya Gɔnte, miji yei fɛɛ anaadaanɔ. Wow. Ni atsɛɔ lɛ women organizer. Wow. Mina akɛ shi kɛ oshɛ station nɛɛ, afee canopies komɛi kɛ nibii, mɛni ji nɔ ni baaya nɔ yɛ jɛmɛ? Yoo, ofainɛ bɛ kɛ wɔtsu nii nɛɛ fɛɛ ata, lɛɛlɛŋ mitsi mɔ naa kɛkpa mi. Hewɔ kɛ wɔgbe naa wɔbaaya koni wɔ fɛɛ wɔya ni wɔtsi ate kɔmi. kɛ wɔhe kɛnaa, kɛ shitɔ ni akpɔ lɛ ni emli eŋoo, kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ mli, emli eje jogbaŋŋ. Wɔya ni wɔkɛshɛkɛ wɔnaa. Koni wɔ hu lɛ, wɔna akɛ nitsumɔ ni wɔtsu, emli ni wɔyeɔ. Kɛji mabi lɛ, wɔ Chief Executive ni ji Honourable Samuel Amankwaa, aso nitsumɔ nɛɛ ehe yɛ mli jogbaŋŋ lo? Nitsumɔ nɛɛ wɔ Chief Executive ehe yɛ mli jogbaŋŋ. Kɛ okwɛ sɛɛ diɛŋtsɛ obaana akɛ bɔɔla ka ni wɔ diɛŋtsɛ wɔfɛɛ wɔle akɛ Zoomlion nitsumɔ lɛ, enine naa nitsumɔ ni. Ejɛ nɔ ni wɔnine eshɛ nɔ, koni wɔnyɛ wɔkɛlo jwɛi fɛɛ ni yɔɔ maŋ ni maŋ atse falefale. Yoo, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ kɛha fans lɛ ni nyɛko ni amɛba biɛ kɛ mɛi ni fɛɛ ni yɔɔ biɛ? Ao, kɛ oyɛ shia ni onuko wɔhe aloo onako nɔ ni afeɔ nɔ baaba, wɔmiitsɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛba gbɛ. Kɛjɛ biɛ aahu kɛya wɔ Jurɔkɔ, wɔmiitsu nii. Kɛya aahu Jamestown, wɔmiitsu nii Nyɔŋmɔ nɛ. Shi jeee ŋoo ji wɔ, wɔbaadamɔ nɔ ni wɔbaatsu nii. Koni nitsumɔ mli atse, ni efee fɛo, wɔkata shi. Kɔɔyɔɔ awo mli. Nitsumɔ ni wɔtsu lɛ, kɔɔyɔɔ awo mli. Kata shi kwraa. Koni kɛ eba lɛ akɛ Ju naa, Ju bio, Ju bio, Ju bio lɛ, ona akɛ maŋ lɛ efee falefale lɛ, bo hu ofata he. Bɛ NPP bii lɛ ni ha ni maŋ efee. NPP bii ni yɔɔ Kpone maŋ nɛɛ mli, kɛ mɛi ni jɛ gbetsile. Bianɛ ni wɔyɔɔ, wɔyɛ mɛi ni jɛ gbetsile, wɔyɛ mɛi ni jɛ Kakasunaka, wɔyɛ mɛi ni jɛ Oyibi po yɛ maŋ mli, ni afata he fɛɛ ni atsu nii. Kɛ maŋbii ni ji amɛna akɛ shi oo, nitsumɔ ni atsuɔ, nitsumɔ kpakpa ni. Kɛ nii amɛ fɛɛ amɛfata he ni wɔtsuɔ nii. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ bo oyiwala. Okpɛni. Kɛji ola kɔsɔmɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji ola kɔsɔmɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Wɔlemɔ mi kɛ miba, wɔgbɔlemɔ mi kɛ mikpala, ha mi, ha mi, ha mi miishɛɛ. Edo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Edo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi kɛwo mi awerɛho kwraa oo. Kɛ mifee kekete, fɔsumɔ loo gbɔjɔ mi shi we sa. Kɛ mitee shɔŋŋ lɛ, bɛŋkɛmɔ mi, kɛɛmɔ mi nɔ ko mɔ. Misumɔɔ bo, dede misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Misumɔɔ bo, dede misumɔɔ bo. Hello, good morning. Good morning, Ajay. Leebi nɛɛ, wɔna akɛ shi NPP bii efee fɛo jogbaŋŋ yɛ amɛtadei amli kɛ blɔi kɛ sofi kɛ nibii ni amɛyɔɔ. Obaabi bo akɛ mɛni ji nɔ ni yaa nɔ? Yoo, oyiwaladɔŋŋ kɛ hegbɛ ni oha mi nɛɛ. Efee akɛ wɔ fɛɛ, ni wɔyɛ maŋ mli pɛ, wɔle akɛ wɔmaŋ afi eshɛ. Ni wɔmaŋ afi lɛ eshɛ, wɔnyɛŋ wɔye maŋ mli akɛ party aloo kuu, ni wɔhi shi kɛkɛ ni wɔfee nɔ ko yɛ maŋ mli. Bɔ wɔna akɛ ekomɛi ni nitsumɔi bibii yɔɔ, bɔ ni baaba maŋ mli lɛ, esa ni wɔtsu nii koni kɛ maŋ mli ba, maŋ mli atse, ni mɔ fɛɛ mɔ abana akɛ oblahii kɛ oblayei yɛ maŋ mli. Ni esa ni akɛ kalo akpa, gbogbo ayi lɛ, ababana akɛ abaatsɔ gɔta lɛ ni etsake nibii lɛ. Esa ni wɔha ni maŋ mli afee falefale, ni wɔye afi lɛ kɛ miishɛɛ, ejaakɛ afi nɛɛ, wɔye lɛ jogbaŋŋ, afi nɛɛ oblahii afi. Oblahii kɛ oblayei afi, hiimɛi kɛ yeimɛi fɛɛ baa wɔtsu. Ni wɔje shishi kɛ oblahii kɛ oblayei anitsumɔ ŋmɛnɛ. Kɛjɛ Ju kɛyabo biɛ, oblahii kɛ yeimɛi kɛ hiimɛi fɛɛ baana nii ni wɔle kɛ afi. Oblahii kɛ oblayei afi. Yoo, Honourable, kɛji mabi, mibi akɛ, clean up exercise ni nyɛkpɛ ni nyɛfee kɛjɛ school junction nɛɛ pɛ, aloo nyɛmiikɔ maŋ fɛɛ? Wɔmiikɔ maŋ fɛɛ. Shi ni gbɛi ji the main focus lɛ, wɔtsu yɛ gbɛi. Shi kɛ wɔgbe naa, wɔnitsumɔ wɔle akɛ mɛi eba shi amɛyafɔle. Nyɔŋmɔ ni tsu wɔnaa, mɛi yɛ biɛ ni atswa ŋmɛji ekpaa kɛ nibii. No, wɔyɛ niyenii gbɛjianɔtoo kɛ nibii ni akɛbaaba. Dani wɔbaaye nii lɛ, kɛ wɔjɛ biɛ wɔbaakpɔ gɔŋ kɛbabote. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, mɛi komɛi tee Jamestown gbɛ. Mɛi komɛi hu nyiɛ awo Alata gbɛ kɛmiiya. Wɔbaabote maŋ mli hu ni yɛ ni esa ni akɛ blɔ abɛ. Obaana akɛ blɔ yɛ lɔle lɛ mli. Wɔbaabɛ akutsei amli fɛɛ dani wɔbaaye wɔnii lɛ. Okay. No, wɔkɛ keŋkeŋ party baaha wɔ ayekoo. Kɛkɛ Jufɔ, wɔye kpekple diɛŋtsɛ. Allah. No, mabi akɛ shi Chief Executive ni ji Honourable Samuel Amankwaa, nɔ ni nyɛfeɔ nɛɛ ehe yɛ mli jogbaŋŋ lo? Emɛ shi wɔnɔ. Allah. Ejaakɛ assembly ni organize nitsumɔ nɛɛ, ni wɔ party bii, wɔkɛ wɔhe ebafata he. No, akɛ support ni esa ni akɛtsu nii lɛ fɛɛ, Assembly lɛ wo wɔ nakai hewalɛ, tools kɛ nibii ni akɛtsuɔ nii lɛ. Though wɔ hu atao ekome kɛgbe, shi assembly lɛ ni ha wɔ nakai support lɛ kɛ nibii fɛɛ. Amɛkɛ amɛmɛi hu bapia koni nitsumɔ aya nɔ. MCE kɛ assembly lɛ nitsulɔi ni yɔɔ jɛi fɛɛ, wɔmiida amɛ shi kɛ support ni amɛkɛha wɔ yɛ nitsumɔ nɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Kɛji ola kɔsɔ mɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji ola kɔsɔ mɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Gbɔlemɔ mi kɛ miba wɔ, gbɔlemɔ mi kɛ miba la, ha mi, ha mi, ha mi miishɛɛ. Bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Dede oo, bɔ ni misumɔɔ bo, sumɔ mi kɛwo mi awerɛho kwraa oo. Kɛ mifee kɛkɛtɛ, force mɔ nɔ gbɔjɔ mi shi we sɔŋŋ. Kɛ mitee shɔŋŋ lɛ bɛŋkɛ mɔ mi, kɛɛmɔ mi nɔ ko mɔ. Misumɔɔ bo, misumɔɔ bo, sumɔ mi ni oha mi miishɛɛ daa. Misumɔɔ bo, misumɔɔ bo. Kɛji ola kɔsɔ mɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Kɛji ola kɔsɔ mɔ mi, kɛɛmɔ mi ni male ni mana miishɛɛ daa. Gbɔlemɔ mi kɛ miba wɔ, gbɔlemɔ mi kɛ miba la, ha mi, ha mi, ha mi miishɛɛ. Yes, sir. Charlie, yeah, back, yeah, back. Pius. Gawa. Omanye. Yeah, bro. Efee mi akɛ shi, tamɔ bɔ ni nyɛye nyɛgbɛ nɛɛ kɛ nibii aya nɔ, ni wɔbaabi akɛ bianɛ nɛgbɛ nyɛshɛ. Bianɛ tɛŋŋ, tamɔ bɔ ni wɔgba sane lɛ, duromɔ naa, Wɔtee nitsumɔ. Wɔtsu nɔ fɛɛ nɔ, tsɛ ko tswa mɔ ko, tsɛ ko tswa mɔ ko ɛ. Wɔkɛ nitsumɔ ba naagbee. Ntɔ mɔ ni wɔgbe kɛ, wɔwie akɛ kɛ wɔgbe naa, wɔfɛɛ mɔ nitsumɔ ni aha lɛ ayekoo. Wɔ nitsumɔ naagbee ɛ, esa ni wɔbaha wɔ ayekoo. Wɔ no ji nɔ ni wɔna ni wɔfɛɛ wɔbabua wɔhe naa yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ wɔkɛ nɔ ko shi lɛ wɔnaa. Kɛ wɔgbe naa ta agbɛnɛ, kɛ wɔtswa shi wɔfɛɛ wɔgbele. Wɔfɛɛ mɔ eti he ni ejɛ. Wɔnyɛmimɛi fɛɛ ni nyɛ ni bawa nitsumɔ, mɛni ji nɔ ni onyɛkɛɔ amɛ? Nyɛmimɛi fɛɛ ni baye ebua fɛɛ, party bii ji kɛ maŋbii fɛɛ, wɔkɛɛ wɔha mɔ fɛɛ mɔ ayekoo. Wɔkɛɛ wɔsɛɛ hu kɛ atsɛ nɔ ko tamɔ nɛkɛ maŋsaamɔ lɛ, aloo falefale feemɔ lɛ, ebɛ lɛ mɛi komɛi enyɔ. Shi maŋ kɛ asaa yɛ falefale gbɛfaŋ. Wɔkɛɛ afee nɔ ko tamɔ nɛkɛ, wɔsumɔɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛya wo mli ni afee ni ewa yɛ mɔ fɛɛ mɔ gbɛfaŋ. Shi nii ni wɔfeɔ nɛɛ, NPP bii ni te shi ni tsuɔ nɛkɛ maŋ nibii nɛɛ, shi amɛjie mli, amɛkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ kɛya bawo mli ni akɛtsu. No ji nii ni ŋmɛnɛ wɔkɛtsu kɛgbe naa ni ona wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Yoo, mɛni naagbee wiemɔ kɛha afi oo afi ɛ ni wɔbaaye ɛ? Wɔsusumɔ kɛ wɔgbeekpamɔ pɛ ji, nyɛmimɛi fɛɛ ni nyiɛ gbɛ nɔ, ni dromɔ, ni kɛjɛ wɔ Hɔgbaa, ŋmɛnɛ Hɔhɔ nɛɛ po mɛi komɛi po miiba. Kɛyashi wɔ Hɔgbaa, kɛyashi Ju, ni wɔkɛɛ Naa Kplɔ, Jubi oo, Jubi oo nɛɛ. Wɔsusumɔ pɛ ji, shikpɔŋ nɔ ajɔ, Nyɔŋmɔ dromɔ aha ni je, mɛi fɛɛ ni baa nɛɛ fɛɛ, lɔle mli ni abaata, nɔ fɛɛ nɔ ni abaata mli ni abaashɛ maŋ mli lɛ, Nyɔŋmɔ akura amɛ fɛɛ ni amɛbashɛ yɛ omanye mli jogbaŋŋ. Wɔnɔ ekomɛi ni kɛ eshɛ afi nɛkɛ be ni wɔnu akɛ sane nɛɛ eba shi, wɔsusumɔ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ pɛ ji, mɛi fɛɛ ni amɛjɔɔ amɛbashɛ shweshweeshwe yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi amli. Nɔ bo, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ nitsumɔ nɛɛ? Boss ni wie ɛ shi, fioo ni gbatso boss nɔ naa pɛ ji, fioo ni gbatso boss nɔ pɛ ji, wɔ Hɔmɔwɔ eshɛ. Ni Hɔmɔwɔ kusum ni, mɛi pii naa Hɔmɔwɔ eshɛ tamɔ wɔjaa nitsumɔ ni. Shi Hɔmɔwɔ kusum ni. Be ni wɔjɛ Israel kɛba, Hɔmɔwɔ ye wɔ. Wɔhiɛ wilderness, kɛjɛ Israel afo ŋshɔ tsuru kɛ nibii. Ana ni naa ye. Shi ni wɔshi je lɛ mli lɛ, Hɔmɔwɔ baye wɔ. Ni wɔshɛ, wɔdu ŋmaa, ni wɔfee diŋŋ, wɔfee diŋŋ oo, ni naa Nyɔŋmɔ jɔɔ ŋmaa nɔ aha wɔ, ni ekwɛ, wɔna ni wɔye. Ŋshɔ wɔbaye kɛjɛ Ju kɛya, wɔkpo wɔ, wɔye Hɔmɔwɔ, Hɔmɔwɔ, gbɛ fɛɛ ni jɛ maŋsɛɛ, Koforidua, Techiman, Tamale, fɛɛ ni ba, gbɛ agbele amɛ, naa Nyɔŋmɔ kɛ wɔ bashɛ. Ni wɔfee nɛɛ, wɔkɛɛ shi wɔfee cleaning, wɔsaa maŋ, koni gbɛ naa ba. Ni amɛ, be ni amɛshi maŋ, amɛna maŋ nakai. Shi wɔsaa maŋ mli. Omi shi, nu maŋ akashi abɔ. Wɔ NPP ni fie fioo. Shi wɔkɛ kpɔ ni fɛɛ ni fioo. Omi shi, wɔ, biɛ nɔ, wɔkɛ kpɔ wɛ shi. Ni wɔkɛ kpɔ kɛ shi yɔɔ mɔ, nakai nɔ akashi kɛ gbe, kɛjɛ mɔ shi ni wɔkɛ gbe naa. Be ko, wɔkɛ mɔ, wɔkɛ jɛ mɔ ko. Toiŋjɔlɛ pɛ wɔtaoɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ aya biɛ aha wɔ. Tswa ni omanye ajura abla wɔ. Te nyɛna lɛ tɛŋŋ? Fine kpakpa. Enɔ bɛ. Wɔna akɛ wɔmiiba wɔnaagbee afi mli oo afi aloo wɔmiiba wɔbaje wɔ afi, mɛni ji nɔ ni nyɛkɛɔ maŋbii? Wɔkɛɛ maŋbii akɛ wɔda amɛ shi. Ni wɔ nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ jogbaŋŋ. Wɔ esi ni nyɛ wɔhiɛ, wɔŋkpa lɛ fai. Akɛ esi. Esi ni nyɛ wɔhiɛ. Miida wɔ fɛɛ wɔshi akɛ kɛjɛ leebi lɛ, lɛɛlɛŋ wɔje clean up exercise shishi. Leebi ŋmɛji 6 ni wɔje shishi. Kɛbashi be nɛɛ fɛɛ, Nyɔŋmɔ dromɔ naa, wɔnyɛ wɔgbe naa. Wɔfee nɔ ko ni yɛ fine. Bianɛ, nɔ ni ja nɔ jogbaŋŋ ji akɛ keŋkeŋ party kɛ otsu nii lɛ, esa akɛ oye mli nii. Wɔbɛ kɔmi kɛkɛ naa ni ele shi yɛ biɛ nɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ fee. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ ehe wo mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni ha wɔ pure water. Mɔ ko yɛ kɛ wɔho yɛ gbɛ nɛɛ kɛ wɔ anyɛ ko anyɛ ko nyɛbahe pure water. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Enɛ jeee no pɛ aloo nɔ ko ni wɔmiifee kɛkɛ. Shi nɛkɛ nii nɛɛ baaya nɔ yɛ bei kpitiokpitio amli. Hewɔ mada mɔ fɛɛ mɔ shi. Ni makɛɛ akɛ afi oo afi, afi aya ni eba nina wɔ. Afi be nɛɛ kɛ abi wɔ shi wɔye. Kpaanyɔ anina wɔ. Ni kɛjɛ wɔje nu lɛ, wɔje bu lɛ, nu kpakpa ajɛ mli aba ni wɔnu ni wɔkɔji anɔ ajɔ. Tswa ni omanye aba.